Development hinmani kok belai no khana thothok a development dal bidal no tongo baithangni development jati gustini development dophani development no karui school college university market rokno khobui dal bidal development no tongo tini ni chini mangpili wngkha ADCM chaini korbu khatini development ni kokno rugi ADCM chaini bising bebak hatini selai kotor kuk korbu khatile jeng hini mania phiaba kotor hatino jeng hini mano Bonia khaine rok gobang kukno musuk wak puntok takhum maichelam thalik no khobui dal bidal bolongni moi kuthung rok korbuk hatini no telangei Udaipur Bishramganj Jampujala Jirania no khobui aguli rogo bonia khlailayo Korbuk hatini jotni slai special kok tongo abongkha Tripura hasteni dal bidal jesa hati o phano thangdi phiaba manthokla korbuk hati o manthok mahai mishik bahan Radok ni shimi rachar eba 600 to 800 by no korbuk hati burum no mishik bahan manthogo korbuk hati gana o tongo SDM office BDO office RD office no kare kaini bank ICDS IS office hospital rok no khobui dal bidal kotor office phiaba korbuk hati thanai phainai rokni bagai tabukbo mungsa shep sap kore Gerei hapangni simi khitai sutai nogrok abo belai no lachima singsa hati o thanai buri jirai sikla sikli tongo nangma jora borole khinai sutinai Gereile hinmania korbuk hati o khitai sutai thainok talari jab salbai horbai khitai nok guri oi khi sutai guplo nokha bisibaga kha korbuk hati katal khe stall nok tangjakmani bebagai thamji bokhore ba 30 rooms tongo korbuk hati o mungsa thayo sebok gerei rok bonia khai chai manthang hinai phia bisiba kakha tabukbo baklai mania BJP Tipramotha IPFT Bazar Committee hinai kok banglai mang a kai brei bodol ni bising jono kaidok eba kaisini khe baklai kheno kok paile sipai kha phia gobang salai mani bagai baklai semanlia tabukbo aro kok kisa sathai gelayo tamni bagai gobang sanlaina kelai party ni mungoi keboni thani wak puntok eba rangrok chama kebo totong abole silia kebo phiaba ahai no kelai ma kokle kelai tong Chama ganang ni bagai rina nangma kok ahaya hinke tamni bagai baksa bagmani no karibo tamni bagai room gobang kok sanna nang Development hinai kokle salayo phia abotamo bohokni development ni kok kelaima bagai da ahai engma kok kelai Bishing ni kok khanamani khe thamji bokhore ba 30 rooms korbuk hatini baklai mania ni bagai ketal khe korbuk hati o 5 crore ni ketal market stall phaima abo phirok thangka hinai abonorugai local party ni neta rokno kok sung naimani phia jonawasa yakshi soloi kok salayo bose chaya hinai Phia tektole chini borok no mano ani nini hinlai thani chini tiprasano development angya angtongo abo korbuk hatini kok shiminia bebak tiprasarok tongma thaini kok no abo majra saboni Majra jeng sabno rinai development ni bagai jeng kharlai mani undeveloped seungo hinke undevelopment ni bagai kharlai mada chano development angna bagai abo hai kok rok bokhorok phai thango abo hai kok rong no rugai Phia tabuk nai thai kok chini mangpili ni bisingtei lukurok ni buskang ti samaya golo korbuk hatini lukurok bai buskango tamo yapri sejagnom amono nai thai norok nai tongo Tripuri khorang